Bu videomuzda sıvanın altında kalmış olan anahtarlarımızı değiştireceğiz. Light anahtarımız, yani merdiven otomatik anahtarı. Artık sensör lambalar var ama biz bu şekilde kullanıyoruz. Bir de konuktan anahtarları çok eski model. Bunları yeni modelle değiştireceğiz. Yani burası boya yapacaktık. Biz boya yapmadan önce bu işlemleri yapacağız. Şimdi geçelim uygulamamıza. Çok eski yapı olduğundan dolayı böyle kenarları kazıyarak anahtarı çıkaracağız. Zaten görmüş olduğunuz gibi direktman elimde kalıyor. Light anahtarları iki tane uç vardır. İki tane ucumuzu söküyoruz. Şöyle neyle eski yapı olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi yeni anahtarımızı bağlayacağım. Yeni anahtarlı da şurada yay var. Yay vasıtasıyla komut verebiliyor. İki tane ucu mevcuttur. Şurada aynı A'dan anahtar gibi bağlanır. Şöyle iki tane ucumuz A'dan anahtar gibi demiştik. Böyle bağlantısını yapacağız. Şu anda içeride aydınlık olsun diye enerji varken bağlıyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ışık yanıyor, enerjimiz var. Siz ama enerji yokken bağlamanızı tavsiye ederim. Ne oldu kızım? Şöyle taktık. Görmüş olduğunuz gibi enerjimiz mevcut. Güzelce sıkalım. Şöyle duvardan destek de alabilirsiniz eğer enerji altında çalışacaksınız ama iş güvenliği için enerji altında çalışmayın. Diğerini takalım. Güzelce sıkalım. Light anahtarlarımız, yani yaylı anahtarlarımız şu şekildedir ve aşağı basma yönüne göre yerine takarsınız. Şöyle yerini itirerek monte edeceğiz. Şu an görüyorsunuz yerine takacağım ama şuradaki farklılıktan dolayı şöyle ve dışarıda yerine takmam gerekiyor. Daha sonra usta buraları dolduracak ve altı güzelce dolmuş olacak, ya da şöyle çıkartıp usta buraları dolduracak. Kurduktan sonra bu şekilde takabilirsiniz. Ben şimdi geçici olarak böyle takacağım. Sizlere göstermek için biraz geride monte ediyorum sadece. Eğer dışarıda yapacaksanız da terazi yapmaya çalışın. Böyle kırımlı işler varsa boyadan önce yaparsanız daha iyi olur. Boyadan sonra tekrar yaptığınız zaman yama gözükebilir. Şöyle görmüş olduğunuz yapar. Usta buraları istersen tıkayabilir. Ya da dediğim gibi daha önceden betona koyar. Kurduktan sonra siz güzelce duvara monte edersiniz. Bu şekilde gayet güzel ve düzgün kalır. Şimdi bunu da değişimine geçelim. Onu bir sonraki videoda yapacağız. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.